Čoťko, ďalej hexy mi to nahrává. Tentokrát to bude druhý diel na hru Quick Draw, lebo už tam je 6 lajkov. A to je najviac, čo mám na videu mojom. Takže hneď na to. Má taký rýchly koniec. Však keď si pamätáte, myslím, že to bolo názvom takedy tak seriálom. No. A ešte môžem povedať, prepáčte, že nebol týždeň asi aj video, ale nemal som fakt na to čas, takže môžeme ísť prvé, no to je hrušek, alebo to je šálka. A počkejte, ja si musím... To není šálka, ale... I see moon. There. Zistil som, keď som pozeral tento video... I see bread, glasses, or smiley face. No. I see circle. Sorry, I couldn't guess it. Ale ja som zistil, keď som pozeral si to video z tohoto, že keď toto rozprával, tak ma to nebolo úplne počuť, tak ja to len takto. Len to je levuť, myslím. A som ho nakresliť. Prosíme takto vodu. I see squiggle. A takto telo. I see garden hose. Takto vodu. I see zigzag. Takto telo lavute. Or ocean. I see snake. Krk. Or bottle cap. Or submarine. Guess it. To čo je? Kúkam. Aha, tak... kúkam. Takže... I see line. To len kresliť. Or hockey stick. Or golf club. Počkať. I see golf club. Or No, hockey stick. a len takto. I see line. Sorry. Mačka, ty vole, zrata sa proti mne spikuj. No. I see leg. Or hockey stick. Prosím mi takto škôlkár. Nail. I see nail. Mačku, to mačka jasná, čo to neuhádneš. Rieka, to je easy, to spravíš len, že bum bum bum. I see squiggle. Hej. Tak spravíš, že bum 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 bum. I see grass. Okej, sme to normálne. Spravím takto. I see line. Takto. Or nail. Takto voda. Or grass. No tu sú kamene. I see paintbrush. Kamene. Camouflage. Dobre si... I couldn't guess it. Squirrel. Or garden. To je veverička, bude čo také. Veverička. To neviem kresliť. Nakreslím strom. I see golf club. Or marker. To je Or strom, traffic jasný. light. A veveričku I see tam. leafy tree. Umbrella. Or fan. Toto. I see flower. To je I see veverička. camouflage. Jasná Tree. naozaj veverička. Sorry, I couldn't Normálna. guess it. Takže, neuhadlo mi to skoro všetko. Teda, skoro všetko. Všetko mi to neuhadlo. To je zle, to je zle. Steak, to by som mohol I see zvládnuť. circle. Or potato. I see bread. Pool. Or pond. I see putt. To je bier. Or flying saucer. No proste see frying nakreslím pan. takto mysl. I see hockey puck. Napíšem, že Bathtub. Or cooler. Stay cake. I see sock. Steak, prosím. Sorry, I couldn't guess it. Myš. Neviem, kto sú myš. Nohu. I see leg. Veľkú myš. Oh, I know. It's mouth. Áno, kámo. Toto je myš. OK? To je myš. To je jasná myš toto. Ponorky. OK. Ponorka. Garden hose. Ponorku. Or pillow. Or coffee cup. I see toaster. To. Teapot. Or cruise ship. Tuto má Or okna. aircraft carrier. I see houseboat. Oh, I know. It's submarine. Juho. Čo za ide? Pampoha. Stop. Takto. I see toothpaste. Oh. Or marker.
Oh, I know. It's shoe. Topánka. Hrad. No, I see line. I see diving board. Board. myslím takto. Or matches. Or stairs. To vypadá Oh, I know. It's castle. Asi nestihol kresliť. Morská panna. Ja viem, jak môže vypadá morská panna. I see circle. Vlasy. Or bracelet. Tu mám Or vlasy. mustache. Garden hose. Podržka I see je. tornado. Blackberry. Na telo. I see camouflage. Pokvičku. Or cop. Or police car. Už toto. I see leafy tree. I couldn't Ne. guess it. Or raccoon. Čo som? Je to všetko, je to všetko uhadlo okrem toho. Toho. Tej morský panny a stejku. Ešte si dáme aspoň jedno. Zmrzlina je easy. I see leg. Tak to nakreslíš. Or ladder. I see lollipop. Zmrzlina. Or ice cream. Áno. Však povedal, že zmrzlina, tak čo chce? I Však see to leg. povedal, že zmrzlina. Or ice cream. Or lollipop. Sorry. Veď to pokazali, to povedal, že zmrzlina, ty vole. Kamión, to sa mi sa nezmestí. Takto? Ne, to je ďalšie. O kamión. I see diving board. Takto. Or pillow. Or bread. Oh, I know. It's truck. No je. To je skoro jak vlak. Megafón, ty vole, to mám kresliť. Ja neviem ani jak vypadá, ty vole. I see toothbrush. To je taká tá ona, ne? Flying saucer. Neviem, jak to vypadá vôbec. Neviem. I see toe. Zag. Or paper clip. Tak to musím I see crown. Blackberry. Or beard. I couldn't guess it. Ježiš, korytnačka. Ja nakreslím toto akože takto je more. I see squiggle. Takto tu je more. I see mountain. Blackberry. A toto je tu korytnačka. I see marker. Chog. Or saw. Tak tu má ten Or pancier. camouflage. Toto tu. I'm not sure what that is. Ne, I couldn't guess it. krava. I see leg. Or marker. Or pliers. Or diving board. Or swing set. I see giraffe. Deno. Or table. Or bench. Or Už to má tu teda kóň. Or tiger. Or bear. No, to je krava. To má fláky ešte. No to je krava, no. Žaba. Ja nakreslím žabu pavúka. I see garden hose. Takto pavúk. Or saw. Ja viem kresliť žabu. Oh, I know. It's frog. Áno, toto je frog. Takže dáme si posledné. Piano. No. Neviem, jak to má nakresliť. Piano. No tak to tam tie nohy. String bean. Or marker. Or arm. Takto. I see chair. Giraffe. Or two. Tu. To sú tie Or table. klavesy. Oh, I Klávesy. know. It's piano. Áno. List, to je list. Čo, krídlo? Ja viem. Tak len prosím krídlo, keď chce krídlo. I see nose. Ne, to musí byť I see nose. takto. Stash. Or garden hose. Tak, Or moon. krídlo. Boomerang. I see shoe. Sorry, No, I couldn't To guess sú it. karčula. Ne. Nie sú to karčula. Tak to horská I see dráha. nose. Or garden To je hose. horská dráha. I see snail. Or toe. Tak Or to. saxophone. Or hurricane. Horská dráha to je. Stump. To je horská dráha. No, to neviem. Sorry, I couldn't guess it. Motorka. No, to nechcel. Motorku tiež neviem. I see circle. Or mustache. Or bow tie. I see cloud. Neviem to. Peanut. Or dumbbell. Neviem to motorku kresliť. Nakreslím štvorku. I see hockey stick. O trojku. Sorry, namiesto I toho. couldn't guess it. Hrad zase.
I see broom. Takto. I see diving board. Or suitcase. Or hockey To je stick. škaredejšie. Or skyscraper. To musím nakresliť, musí mi to I see uhádnuť. diving board. Or toothpaste. Or nail. Poď. I see church. Oh, I know. No jasné. Áno, aha, on mi to uhadlo. Mona Lisa, ty vole, také, to mi to dávaš, ty vole. Ok, to nekreslím. Ne, radšej to nebudem robiť, lebo nechcem hej tých komentároch. Mám to. Ja neviem takéto veci proste kresliť. Ja som není... nejaký maliar. Aby som Sorry, kresol I to. couldn't guess it. OK, takže toto by už stačilo, si myslím, na dneska. Ja chcem niečo povedať. Nakoniec, Deno, keď toto pozeráš, Deno, tak to natoč, prosím ťa. Ja chcem vidieť, jak... Vlastne to chcem vidieť od teba, takže kámo, keď to budeš pozerať, tak to natoč. Keď to budeš pozerať, tak ja viem, že to spravíš. Tak úplne to natočíš teda a uvidíme sa ešte určite, že dneska čau.